Pretpostavlja se da je još u vreme Rimljana, Vizantije ili Slovena formirano naselje od koga je kasnije nastalo Vranje. A kako je Ana Komnena napisala u knjizi Aleksijada, raški župan Vukan je 1093. godine u svom osvajačkom pohodu stigao u Vranje i osvojio ga, ali je pred moćnom Vizantijom ubrzo morao da se povuče. Nešto kasnije, 1193. godine, od Vizantije ga je privremeno preoteo veliki raški župan Stefan Nemanja, a u sastav srpske države Vranje je definitivno ušlo 1207. godine, kada ga je osvojio Stefan Prvovenčani. Tokom srednjeg veka, vlastelini, kralj Stefan Dečanski i car Dušan gospodarili su Vranjem. Raspadom srpske srednjevekovne države, Turci su Vranje osvojili 14. juna 1455. godine i držali ga u svojim rukama sve do 31. januara 1878. godine na Svetog Antanasa, kada je varoš osvojila srpska vojska pod komandom generala Jovana Belimarkovića. Grad je u Kneževini Srbiji dočekao slobodu sa nešto više od 8.000 stanovnika. Pesmu da mi poješ i ja ne znajem, samo gu u noć čujem, u san snujem, a pesma je moja golema. Kako majka sina imala, ranila, čuvala, dan i noć samo njega gledala. Što u sina duša poiskala, to majka davala, a sin bolan. Porasnaja sin, došla mladost, snaga, bašče, zamirisale devojke, sin poleteja. Sve što iskaja, sve imaja, sablje, puške, atovi, žene, koju devojku ne pogledaja, samo njoj neko se ne zamrsija i usta se livaja. Nijedna mu ne odreče, nijedna ga ne prevari, a on sve varaja, sve se livaja i bolan, bolan bija. E te, toj sam ja. Stojte, galije carske, sputajte krme moćne, gazite tihim hodom. Opelo gordo držim u doba jeze noćne nad ovom svetom vodom. Tu na dnu, gde školjke san umoran hvata i na mrtve alge tresetnica pada, leži groblje hrabrih, leži brat do brata, Prometej nade, apostoli jada.
Zar ne osjećate kako more mili da ne ruši večni pokoj palih čeka? Iz dubokog jaza mirni dremeš čili, a umornim letom zrak meseca šeta. To je hram tajanstva i grobnica tužna za ogromnog mrca ko naš beskrajna. Tiha kao ponoć vrh ostrvlja južna, mračna kao savest, hladna i očajna. Vojnici, junaci, vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz svog brojnog stanja. Vi, dakle, nemate više da brinete za svoje živote, jer oni više ne postoje. Zato napred. Sam samo dok spijem, kad me u zoru probudiš, dan veli hoću da ubijem. Zbog tebe mome ljubav, srećan sam samo dok spijem, kad me u zoru probudiš, dan veli hoću da ubijem.